Hartlich welkom to onse Jesprächsrund, to onsen Podcast. Vondoag hab wie hia Duf Sawatzky. Hartlich welkom, Duf. Dankscheen. Du motst ons vondoag een bät vetalen von de Bonfoat. Du hast hia mol eene Bonfoat metjemoakt, mol saj, bitte saj, no eene Bon jefoaren. Du woascht ons een bät vetalen, erkjläaren, berechten, woo soo waut aufjerant es. Duf, woo rant soo waut, woo moakt maun sikj doafäa reed, opp woo lang un Daut no de Bon foaren, daut wia normalerwies eene Wäakj, waut daut dieren deed, wan daut Wada goot wia, jo. Wia en mienem Faul, ekj wia dan noch met 12 Joa, ekj mol eene komplette Reis metmoaken met eene Karawane ut Ebenfeld, wort daut oppjestalt. Daut wia dan soo, daut maun normalerwies emma en Partie fua, met eene Grupp fua, meistens ut een Darp, un en onsem Faul wia daut dan säwen Junges. Ekj wia de jinjsta, ekj wia noch mau 12 Joa. Wie hauden sas Woages, waut wie reed moaken deeden. Un daut jinkj doa om no de Bon foaren, wie wieren haundladich. De Fracht holen, Woa holen, von däm no de Kooperativ brinjen, jo. Un dan must jie daut aula noch een Dach em Verut reed moaken, waut jehieet aules doatoo. Natieedlich, de Woages musten jeschmäat sennen, de Sälen musten noch kontrolieet woaren. Wie wieren een Woa met Pieed un de aundre Woa wia aules Ossen. Ekj un mien Brooda Martin, dee hauden dan daut äwajenomen. Eene Froag. Wuarom Ossen un nich aules Pieed? Na, wie hauden dan noch nich jenuach. Dan wort noch met Ossen jefoaren. Wie räden nu von de 1954. Dan wort noch met Ossen jefoaren. Daut wia dan em Gank, daut wort noch een niea Wajch jemoakt, de Wajch waut nu es. Dee wia dan noch mau bloos eene Picada. Daut mieeschte Transport wort dan noch met Ossen jemoakt. Un daut haft bestemmt fa soon 12-joaschen Jung woarschienlich väl Abenteuerlust erwakjt. Haud jie noch irjent waut met toom junt vetaljen, wan jie derch Picada foaren un soo wieda, woarschienlich haud jie doa mol irjent Jefoaren aunjetroffen, nä? Jo, en onse Grupp haud wie kjeen Jewäa met, oba ekj haud een Slingshot met. Jo. Daut must onbedinjt sennen. Un waut must reed jemoakt woaren? Doa must eene Kjnieptang sennen, doa must eene Akjs sennen, doa must eene Grope moaken, Grope sennen, waut wie emma Schwoate Peeta säden. Un soo dan dän Ätenskosten, dän muak de Mutta meist emma reed. Waut wie nannten, waut doa bennen wia, daut must wie ons dan äwarauschen loten, irjentwäa. Daut wia nich sea aufwechslungsrikj, oba daut wia goot. Wie wieren foadich. Un worden een Drot metjenomen, eene Kjnieptang must sennen, wiels doa kunn je irjent waut passieren, jo, opp de lange Reis, jo. Un WhatsApp un Telefon gauf et nich, om irjent waut to bestalen. Daut must irjentwäa jeleest woaren. Noch eene Akjs toom Vee moaken un uk wan mol sonst met eemol fäld een nieen Diesel to hacken ut dän Bosch, daut es uk väajekomen. Un soo wia daut aul noch een bät stressich, daut aula reed moaken, daut eena nuscht vejäten haud. Un wie wieren daut wia em Utgangs Oktoba. Un em Somma, ekj wia dan noch opp de School, oba wie hauden dan aul Schoolschluss jemoakt. Un fuaren dan aum Mondach Nomeddach. Daut wia een sea heeta Dach. Un dan wort je normalerwies äwa Dach nich jefoaren, ooda mau gaunz jäajen Owent, ooda bat em jäajen Meddach, jo. Un fuaren dan aula soo en de Rieej loos. Un dan jinkj daut en de Nacht nenn. Un de Nacht äwa wort jefoaren. Un dan zemorjes met Dach woaren, kjeemen wie en Hoffnungsfeld aun. Un doa passieed waut, waut ekj nich enjeplont haud. Ekj saut gaunz väaren opp dän Ätenskosten, de aundre Junges, de groote Junges, ekj wia nich groot, ekj wia dan noch een Kjint, 12 Joa. Un dan sach ekj, doa wieren Oabeida, doa wieren Menschen, dee wullen, muaken sikj reed, om ne Picada hacken. Un dan stunt ekj opp un wia nieschierich, woo schleepat see sikj wia. Un en däm Moment, wie hauden noch een loosen Aust met däm, hauden wie hinjaraun, ekj wia opp däm Pieed foadich. Un dan, en däm Moment sach de Aust aun, vefieed sikj een bät, aus ekj oppstunt un nieschierich kjikjt, wull, waut doa loos wia, waut daut wia, eena wia fa aules nieschierich, waut hee dan soo to seenen kjrieech. Un en däm Moment ruck see wada, un waut passieed? Ekj stald äwa, vom Boag biem Pieed hinjare Been opp dän Stieren kjeem ekj opp un bleef, de Pieed stunt eemol kort stell, oba jinkj wada loos un ekj bleef doa em Boag lijen, bat wada äwa wia un wia eejentlich nuscht jeworden, bat een poa Schraumen. Nohäa hab ekj foaken doaräwa nojedocht, daut haud je kunt aundasch utfaulen, jo. Jo, oba waut wudd passieet sennen, wan dee wada äwa die äwajerollt wia? Na jo, daut es je daut Gaunze, waut eena, daut denkj ekj vondoag noch mau eemol aun, jo. Un daut es je, hia mott ekj met aunfäajen, daut wie haben, soo väl aus de Jeschicht weet un no vetalt es, niemols sent Menschen biem no de Bon foaren hinjawäajes jestorwen. Ekj hab nohäa noch eene Jeschicht von een. Un du hast, ekj mott sajen, daut wia een gaunz langa Wajch, wan maun enne Kolonie krank wort un dan no Asunción must. Un doa sent uk niemols opp dän Wajch, ooda meenst du, Ekj meen met de Bonfoat. Okay, met de Bonfoat. Jo, met de Bonfoat, jo. Jo, jo. Doa sent, soo väl aus wie von de Jeschicht weeten, un ekj weet, daut niemols wäa von de Schlang jebäten worden un niemols wua sikj daut Been jebroaken un uk kjeena jestorwen. Woo väl Reisen worden normal derchschnittlich von ut de Kolonie no de Bon jemoakt? Wia daut, ekj weet daut ut Bergthal toom Biespel, mien Opa es foaken jefoaren, sent doa noch mea Gruppen unjawäajes jewast, ha jie mol jetroffen en däm Senn, ooda wia daut? Jo, jo. Doa wia eene Grupp von Weidefeld, wia dan noch waut, dee troffen sikj dan opp dän Feederplauz von hia von Hoffnungsfeld, deed wie dan noch nich, doa hilt wie een bät aun, oba wie fuaren fuaz wieda, wiel wie noch schmock maklich zemorjes. Un fuaren bat daut näakjste Ziel wia Kilomeeta 9. Daut wia von Hoffnungsfeld 9 Kilomeeta. Daut säd wie emma Pol 9. De Feederplauz bie Pol 9. Doa wia een Borm. Un doa kunn wie uk wada de Ossen Pieed drenkjen. Un waut ekj noch onbedinjt vetalen well, waut mie oppfaulich wia, daut wia drieech dan, aus wie dan loosfuaren tus. Un dan haud daut oba de latste Doag irjentwoo een bät jeräajent. Un ons Wota wort aula en de Buddel, en de Wotadinja. Un dan wia doa met eemol een Jläs, dee haud noch een bät Wota. Un dan hilden de Junges aul de gaunze Karawane aun un jinjen met een Wotadinkj, met een Kuffel un schapten ut de Jläs Wota. Daut hab ekj uk noch beläft. Meist emma, wan wie opp de Stap wieren un nuscht ut de Haunt drinkjen ooda opp dän Buck lajen, dan aun de Kaunt Wota, soo aus een Pieed. Aulsoo daut haft daut aules jejäft un daut hab ekj noch aules beläft. Maun neem je von tus neem je maun väl Wota met, oba doa wia uk irjentwoo wada ne Jrenz, nich? Maun kunn je uk nich. Daut wieren soone Wotadinja, soone 5 Lita Dinja, jemoakt met eene Klampnarie von Blajch trajchtjeboagen, dee jeft daut vondoag, jleew ekj, noch aul nich mea. Vondoag dän Dach vekjauft maun sikj dit Podje Krucke. Un doa wia dan Feederplauz, utspannen un bie Kilomeeta 9 un wieda, doa wia een Läachkamp, dee es doa uk noch. Un wieda un de Pieed een bät Säd jäwen, Fooda jäwen. Un dan jinkj daut de näakjste Nacht, 10 Uhr wada wieda, aus et nich mea soo heet wia, dan wada wieda de näakjste, unjespaund wia dan daut Ziel, Casanillo. Un doa kjeem dan de Nacht, aus wie fuaren, sea groote Räajenschwoakj em Sieden opp, daut wia een riesengroota Farjoaschräajen. Un doa saut wie dan de Nacht äwa unja dän Plon un zemorjes stunden de Woages haulf bat aum Nol em Wota. Daut wia doa, wua de Casanillo, de Siedlung, nu daut Zentrum haud, doa aun Enjstje auf, aus see sent läach komen. Un doa aun de Kaunt hilden wie stell. Näakjsten Morjen stunden de Woages bat om half, bat om 0 em Wota. Un daut wia uk een Erlebnis. Un dan fua wie äwa, wada wieda. Un dän Dach, un daut wia aul naut, un daut jinkj aules sea langsom. Wie wieren ladich. Un dan kjeemen wie bie de Palo Santo. Palo Santo, daut es vondoag dän Dach aules Estancias sent daut, jo. Un daut wia dan de groote Veestation von Casada. Un doa äwa däm Läachcamp, doa wia een Daum, hauden dee mol, Casada mol een Daum aunjeschat, de Corporación, ekj weet nich, emma han. Un dee wia oba aun beid Kaunten gaunz voll Wota, wie kunnen nich bie Sied foaren. Dan sagen wie met eemol, een Trakjta kjeem ons entjäajen. De Kolonie haud dan een Trakjta, dee, ekj weet nich aus daut deselwje es, oba daut es soo aus et hia em Museum, doa opp dän Park steit. Doa es jo een oola M-Trakjta. Sent wie, daut sent no de Kolonie dan. Un dee wieren dan een frieen Dach no de Bon jefoaren met dree Aunhenjasch, daut wieren kjlandre Aunhenjasch. Un dan musten wie gaunz no de Kaunt foaren, daut wie ons doa äwahaupt bejäajnen kunnen, daut wia dan een bät eene Kunst, ons met däm Trakjta to bejäajnen. Un waut haud de Trakjta, dee haud bloos dän kjlansten Aunhenja hinjaraun jewungen un doa sach ekj met eemol, doa wia de Schaufa wia daut, daut wia een Onkel J. Dyck von Rheinland. Un de tweede Schaufa wia een Jakob B. Giesbrecht, uk von Rheinland. Un dee wia opp dän Aunhenja, un doa sach ekj met eemol, dee paust dan doa eenen Kranken opp. Dee haud een, von Troxler sikj een Bad städ jeliet, een eefachet Feldbad. Stretcher, säd wie dan, jo. Un kjemmad sikj doa om dän Patient. Un dan wia wie doa aun, dee haud sikj dän väajen Dach, aus dee wia doa, doa wia daut noch drieech jewast, un dan haud hee, wia doa eene läach Ente jewast, un haud siene Schrootflint doa soo hinja aun de Kaunt biem Bak soo hinja jestoppt. Un dee haud hee jeloden haud un uk met sienen Kopp bowen. Dee haud hee doa soo väajenomen un doa haud de Hon hinja, soo hinja jehukt un klipst auf un hee schett sikj eent hia em Rigjen aun. Een Mennist, oba uk. Jo, een Mennist, daut wia een Jintasch Hendrik. Un dee äwaläft noch, ooda weetst nich von? Dee wort dan no Loma Plata, jo, dee wieren dan de Norden de Nacht äwajefoaren. Dee hauden nich Paus jemoakt, de Schaufasch. Un wort hia dan em Krankenhus, wie Krankenhus haud hia dan aul een ieeschten hiesjen Dokta, wia een Dokta Civils. Un daut wia een gooda Chirurgano, dee kunn goot operieren. Un dee haft am dan erfolgreich operieet un de Schroot hia no rut jepult. Soo haben see mie jesajcht, wäa doa bie jewast es. Un dan wia dee aul meist no eene Wäakj aul meist krakjt, wullen see däm de näakjste Dach entloten. Dan kjrieech dee Tetanus un storf. Woarschienlich haben dee dan fa Starrkrampf noch nich Meddel jehaut, oba sonst von däm Schoss storf hee nich, oba de Wund, dee haud uk woll irjentwua een Bacillus nenjekjräajen. Un daut saut mie sea huach, daut es noch emma soo, aus wan daut jistren passieet wia. Dan fua wie dan wieda bie Engbon un spaunden ut un bleewen Nacht. Un näakjsten Dach worden de Woages dan belot met daut, waut wia veschiedenste Sorten Fracht. Doa wia een Naftatonn un soogoa eene Wientonn, eene heltne Tonn voll Wien. Dee must jie met trigjnämen? Un dan veschiedenste, daut, ekj weet daut nich mea, waut wie aules loden deeden, oba wie deeden nich sea schwoa loden, wiels daut wudd trigj Trubbel jäwen, jo. Daut es 800 bat 900 Kilo. Normalerwies wia eene Woajelodunk wia 1000 Kilo, jo. Un dan opp de Trigjfoat wia et dan uk soo, dan must wie, een Woagen wia met eemol een bät bie Sied jekomen, dan lach dee bie aundre Aus bennen. Un daut meent dan een tweede Poa Ossen doa utspannen un däm hia väalajen. De Kjäd must uk onbedinjt eene sennen, daut haud ekj ieescht vejäten, jo. Un dan Kjäd, toom doa väalajen. Un dan daut vea Ossen trakjen deeden, daut, daut dan met aule Manskrauft, waut wie dan hinjawäajen, waut wie doa dan hauden, noch schuwen, dan kjrieejen wie dän Boagen doa rut, jo. Daut wia een, mau sea schwoaret Jefoat, daut Räajen. Wie kjeemen dan, wia no de veede Plauz, de Pozo Azul, daut wia Kilomeeta 9, wia Hoffnungsfeld. Un dan de latste wia dan Loma Plata, wua wie de Sommerfeld heet daut dan hia, wua wie dan de Fracht aufloaden musten. Daut wia dan soo de Rund, waut wie dan jemoakt hauden, jo. De Fracht, dee wort hia dan vekoft, ooda hauden see Menschen waut bestalt, ooda? Wie fuaren hia fa de Kooperative Fracht, jo. Ah, okay. Daut jinkj fa dän Kalislauf, jo. Wie säden dan emma Kalislauf, jo. Wie säden nich Kooperative, jo. Oba dee hauden dan aul äare Lauf hia, jo, jo, nich mau doa en Rheinland. Nä, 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 dee wia hia dan aul hia, dee Lauf, jo. Daut wia aun 54, jo, daut. Jo, daut es interessaunt. Daut es hia vondoag dän Dach foat maun de Strakj, weet nich, eene haulwe Stund ooda eene Stund maximum, doa well ekj noch een kjlien bät opp komen, daut woo sikj de Tieden jeendat haben, jo. Daut woo väl Krauft un Tiet doa nenn jinkj, daut baste Woa, waut maun sikj kjeepen kunn, daut mieeschte Woa, waut wie en de Arntiet de Boomwoll wajchfieren. Un dan to dee Tiet wort uk noch Kaffee oppjekoft, daut wajchtofieren. Un trigj dan Mäl un Zocka un soone veschiedenste Ätwoa mettobrinjen. Daut wia daut wichtichste Fracht, waut jeholt wort, jo. Un dan denkj ekj mie aun, aulsoo, eene gaunze Mannschaft, eene gaunze Wäakj, sonst nuscht aus foaren un sikj doamet auftoquälen. Un enne Städ tus opp de Wirtschaft halpen, jo. Daut jinkj von de 27 vom Nentrakjen bat aun de 61, aus de Transchaco oppjemoakt wort, jo. Dise Reis, kjrieejen dee, waut dee derchfieeden, dee dan betolt von de Kolonie, jo, ooda? Daut wort ekj denkj nich, woo väl daut wia, daut weet ekj nich, daut wia bat de 43 noch en Peso. Un de Woagen un de Ossen, aules wia uk von de Kolonie, ooda wia daut privat? Nä, nä, daut wia aules de Buaren, jo. Okay. Aulsoo, dee worden aunjenomen, daut jeef betolt fa. Oba trotzdäm, soo aus du aul sätst, daut wia een Opfa, nä? Jo, oba daut wia eena fa aule, aule fa eenen, nä? Daut wia emma soo, un deswäajen fua maun uk en eene Grupp. Normalerwies en eene Grupp, jo. Maun must sikj opp däm aundren veloten. Daut jinkj nich, daut eena auleen mol fix fua waut holen, daut must irjent aus Grupp, maun must sikj opp eenen, opp dän aundren veloten kjennen, jo. Daut de Grupp, en eene Grupp oabeiden un toop oabeiden un aule biepacken, wan eena stäakjen bleef un waut emma, biem Opploden un Aufloden, wan doa schwoare Sachen wieren, daut es eene Tonn Nafta, daut wia goanich soo eefach, dee opp dän Woagen opptokjrieen. Du rätst von noch eene aundre Jeschicht. Wia dee aul, haud see dee aul met nenn jeflochten? Bloos waut ekj noch, ekj hab noch, see sent tweemol met Voda metjefoaren opp dän Bogel. Dee wia dan Aunjestalda von de Kooperative. Daut wan de Boomwoll jearnt wia un dan hia jekamelt wia, dan musten deejanje, wäm daut wia, de Bols no opp een Bon fieren. Un dee musten doa veloten woaren. Dee säden daut dan, un hee haud dan een Heft un must dan de Numma von dän Bol un de Kilos von dän Bol un dejanje, wäa dee jebrocht haud, must dee oppschriewen. Daut, jo, daut wia een groota Woarenloaga un Spikja, säd wie däm emma. Wie säden däm emma Mälspikja dan. Daut wia daut Hauptprodukt. Un aundre Mol, aus de Kolonie väl Kaffee produzieed un toom Deel koft Casado emma waut Kaffee fa siene Rinda un Pieed un echtet Vee. Oba daut jinkj nom Tweeden Weltkjrich, wort jo Kaffee, witta Kaffee exportieet no Europa, doa wia väl Hungasnoot un soo wieda. Un doa must hee dan uk, daut wort dan, saj ekj, dee wort met jedrascht un daut deed hee doabie jefoaren fa de Draschmaschien met een Pieed un Motor. Un Dee must aunjenomen woaren, wäa dän brocht un kontrolieet woaren. Un wan daut nich drieech jenuach wia, ooda wan besonda wan Kjniepasch wieren, dan musten dee doa bie de Bon aun, wia een grootet Loch jemoakt em Beizen. Jo, weet nich, aus die daut een Begriff es, Beizen. Un daut musten dan ieescht doonen, daut, oba dän aunnämen un doa aufjäwen, aulsoo. Oba kaust du kort, aulsoo mie es de Begriff bekaunt, väle Hiera kjennen daut veleicht uk, oba väle veleicht uk nich. Waut bediet Beizen direkt? Beizen, daut, een Jeft, daut, een Beizstoff, daut vedaunst langsom, jo. Un daut woat dan een grootet Loch jegroft. Un doa wia soone Buddel, Lita Buddel Beizstoff, dee veflissich. Un doa must maun sea väasechtich met omgonen. Un dan woat et en Blajchdoosen nenjegoten un daut opp een poa Städen en de manke Sakj vedeelt. Dan daut met Ploten toojedakjt, soo wia daut doa, jo. Un dan woat hia aun de Kaunt aunjeschett. Un dan en een Dach un Nacht, un en eene Nacht wia daut utjedonst un dan wieren de Kniepasch aula doot, jo. Doa kunn ekj dan tweemol metfoaren uk, daut dan, sonst, dan haud ekj kjeene Bonfoat mea jemoakt, oba daut, oba dien Pa haft dan väl met Truckstag toop jeoabeit, jo, jo, Truckstag, däm lieed ekj dan, dan wia wie eene gaunze Wäakj doa. Dee fuaren aum Mondach aun met dän Bagger, daut jinkj jeschwinda, daut jinkj en praktisch een bät äwa een langen Dach. Un däm Onkel Henrik Troxler hab ekj dan goot kjanen jelieet. Jo, doa wia sikj dan emma vehilten, wada. Dee vehilt sikj een bät aundasch, een bät direkta aus de, jo, jo, dee räd nich wiet rom. Daut wia een, wie hauden hia sien Sän, daut Theophilus, sien jinjsta Sän, dee bät een Joa jinja aus ekj. Däm hauden wie daut latste Mol to Besuch, jo. Jo, ver een poa Moonat wia daut, nich? Poa Moonat, jo. Dan, na, daut wie en Manning vermieet wia, genau, daut Berecht, jo. Soo, dankscheen. Noch eemol fa de Jeschicht. Wia jlikj sea interessaunt, uk eemol to seenen, waut aules passieren kaun ooda uk passieet es opp soone Reis, nich? Waut maun aules brukt, om dise wiede Reis moaken. Un jo, bedank mie noch mol sea. Un wie seenen ons dan fa de näakjste Jeschicht un Begebenheiten, waut dee dan em näakjsten Podcast dan wada vetalt woaren. Okay, jieren.